Aha mukoro ogu, abeegi 260 ba Mbarara Girls na St Elizabeth Girls Secondary School nibo bahendeire omushomo gw'okukunda eihanga ryabo. Omukoro gukuriirwe Samuel Muganda, omuhwezi w'omuhwezi wa RCC ahabwa Mbarara City North Division. Nshanga amashomero aga traininga patriotism ahabw'okuba aba nibo future leaders, nibo bebembezi ba nyenkyakare so okubegyesa eihanga oku ririkutambura barugamu abantu b'amaani kandi bakora n'amaani. Abaana bato aba youth obwire obwingi nibaba barakinga information oshanga abantu omu opposition babaha false information bababeihabeiha babatwara omu opposition narishi babakozesa ebitari birungi baza nka demonstrations. Twabakyera bukiri kare bakagira omutima gw'eihanga, nitwija kugira ensi nungi erimu abantu barikukunda eihanga ryabo. Abakuriire okutendeka boorekire ngu emishomo egi neeza kuhwera amashomero okurwanisa obwesharingo. Abaana bakaba baine omutima gwa siturayiki, bakaba baine omutima gw'obureme, bakaba baine omutima gw'obujeeme, kwonka ebiro ebi amashomero ku gaikiriize siturayiki nanka patriotism, za siturayiki zikakyendeera. Omushomo ogu gumazire esande emwe, tukagutandika orw'okubanza twaguhendera eriizooba kandi nimanya ngu abaana haine kihango eki beegiremu. Oihireho okukunda eihanga ryabo, abeegi batendekirwe okurwanisa obushomankuzi, batendekwa n'okugamba endimi ezirikugaita Uganda n'agandi mahanga hamwe n'okurinda eby'obuhangwa. Omugandi, gavumenti eri omu ntebeekanisa z'okutunguura orurimi Orushwahiri okuba orw'eihanga ryona. Entebeekanisa ezi zigyendereire okutandika kushomesa Kiswahili kutandikira omu kibiina ky'okubanza. N'okugira ngu habeho eki twakubaasa kweta mass sensitization ninga shi okushomesa abantu bakabaasa kumanya ebigyendererwa eby'eihanga ninga shi n'omukago gw'amahanga ga East Africa omu kwinegyeza Orushwahiri. Arikwiguraho omushomo gw'abeegi n'abashomesa b'orurimi Orushwahiri omu ihanga ah'eishomero ry'enkambi ya kabiri erya Makenke, Brigadier General Muhanguzi Paul, omuduumizi w'enkambi egi naagira ngu eki nikiija kuhwera kihango omu ihanga Uganda. Kugira ngu omunya-Uganda ku araagambe ahurizane n'owa Congo, ahurizane n'owa Somalia omu bushuubuzi nangwa n'omu classrooms. Hati Orushwahiri itwe nka Uganda niturwetenga munonga. Kuhurizana nituba nitwenda nk'okuhurizingana omu bigambo. So hati oshanga nk'Oruswahili rukaruga omu ndimi ezi ezaitu eza Bantu. So n'orurimi orurikubaasa twaba turutairemu amaani tukarukunda, n'orurimi orurikubaasa kutugaita twena nk'amahanga aga agari omu South of Sahara. N'obu kiraabe kiri ngu gavumenti neeyenda kutunguura orurimi oru, abarikurwegyesa nibagira ngu hakiriho oburemeezi obushemereire kukorwaho. Nimwijuka munonga Purezidenti ariyo naagira ngu tutemu amaani munonga kureeba ngu orurimi rw'Orushwahili rw'Abafirika rwatambura hoona omu Afirika yoona. So itwe nga Mbarara Army kandi nga Western Uganda nitugyezaho munonga okureeba ngu twaguma nitugiraho semina ezo ez'okushomesa abaana Orushwahili then abaana abo bakarutambuza omu byaro, bakaza omu mashomero, bakaza nkahi. Omushomo ogu gutebeekanisiibwe ekibiina ky'abashomesa abarikushomesa orurimi Orushwahili omu mashomero ga siniya okwetooroora eihanga ryona. Gashakwa Ram Edwin na Elly Akiza.